Ur vaionetez zo unan hag arouezioù ur runtañ brezel-bed. Ur soudarded e fardain ar un enebourion get o baionetezoù zo ur chedenn glazel hag ur brezel bras. Ar roe ur soudarded kalonek hag enorus dirak mindrailherezed alaman. Ur ganen boblek skrivet get Théodore Botrel anvet Rosalie, lezan baionetez broral, eus a de vout milvrudet. Mais dishañval mig eo e implij ur vaionetez e gwirionez. Get kazetennoù, kanennoù ha prezegennoù ofisiel e oe bet graet ur vrud-se. Mes e gwirionez ne oe ket bet implijet kement-se ur Rosalie. Implijet e oe bet kal e-pad brezelioù Napoleon pe brezel 1870 da skouer. Ah ya, e penn-kentañ ar brezel e oe desket d'ur soudarded ar droed implij an arm-sen. Rak un dra bouezusañ ba spered pennoù bras ar meral e oe mont a-raok betek emgann krog-ha-krog. Mod-se e veze gouniet ur brezel reve an dud-se. Mes ar strategiezh-se eus de vout ur gwir laradeg e fin an an poarzhek. Kargain ne oe ket gwall efedus, kar ar soudarded e veze lâret hiroc'h ar ruain ar un alamaned. Implij ur vindrailherez hag un artillerer eus chañje stumm ur brezel. Deuet e oe de vout ur brezel a-bell. Ur brezel diaes da gompren, peogwir e oe pell de chedenn arozel ha kalonek ur soudarded. Lakaat ar roel chedenn ur vaionetez eus servije de nompas diskoueain ur brezel gwir a rain ur chedenn fetis de hon. Un nebeud chifraoù a vet spisaat un traoù marsen. Bout oe bet etre 10% ha 60 ha 80% a dud lâret get un artillerer e-pad ur brezel a-berr. 20% ha 25% bet lâret get boledoù, 4% get ur gazoù tamm pe damm, ha nebeutoc'h a vet 1% en emgannoù krog-ha-krog. Dreist-holl e penn-kentañ ur brezel ur penn-se. Mes e-touez an dregant-se, ne oe ket implijet ur vaionetez beurpet. Ur goulenn zo bremañ, perak ne oe ket implijet muioc'h ur vaionetez neuzen? D'or de rued e vuzulier ur fusil mui ur vaionetez àr-dro ur metrad 80. Toch dibosubl e oe o implijain ban trancheoù neuzen. Implijet e veze pistolennoù, grenadoù, peroar strinkerioù-tan un arm nevez savet. Ha ma ne oe ket mui ur chouez, ur routili kentoc'h. Mes ur vaionetez gochet bichoir peogwir e oe re ziaes. Mem hep ur vuzil. Un arm zo ne gloket ket mui get ur brezel. Hag àr-lerc'h ur brezel er bleadoù 20 e oe distroet chedenn ur vaionetez pe oe bet ret sevel monumantoù ur re varv. Get ur pal lakaat ar wel ur soudarded kalonek o doe treret un alamaned. Ur chedenn simpl a-walc'h e laka a-goste feulster diboell ur brezel, hag e gloka mat get brud ur soudarded arozel. Chetu perak e oe deuet ur vaionetez de vout unan hag arouezioù ur brezel bras. Get un anv les poilus, ur re vlevek e brezhoneg. Hag anvet e oent mod-se peogwir e oent blevek aveit gwir?